Quan arriben les festes josefines, els valencians canvien els seus vestits per anar a cordar les falles. El mes de març és el moment en el que València s'omple de blusons, mocadors i vestits regionals, diferents peces que al sector faller li agrada personalitzar quan s'acosten les festes. La persona que tragui con su prenda o bien las prendas nuestras salen personalizadas exclusiva Para, para ese fallero, para que disfrute estos días. A mes cada año cambia la moda y enguña una novedad, la incorporación de la bufanda fallera. Una pesa que sustituís al clásico mocador que mantenerle a vuestras tonalidades blaves y blanques gracias a la idea de la indumentarista Amparo Galvez. La intención fue pues darnos un poquito a conocer y que la gente pues nuestra de más cercana pudiera llevar algo nuestro, pero claro, lo que no pensábamos es que el boom iba a ser que, que no solo la gente cercana, sino gente de toda Valencia y de todo... todos los extremos vienen a por la bufanda fallera. O sea, estamos totalmente desbordados. A esta bufanda fallera le acompañan borles de diferents colors a més d'una serigrafia per identificar l'original. Nosotros hemos intentado hacer algo diferente. Las nuestras van serigrafiadas para que se note que son las nuestras porque llevamos más de 30 años eh, trabajando la indumentaria y, y bueno, pues porque es nuestro sector. L'alta demanda de la bufanda fallera ha sigut un fet de gran satisfacció per a la indumentarista. y és es que a la moda s han sumat les màximes representants de falles entre multes al tres personalidad.